omurobiri Omogano ne itukura ni tocho sanganere eyemo aseyemo omwaziro tineta mangana yobolimi nabo igo amangana yetugo ase county yeito ya Kisii ini ngokwanira ESMAN nyandika ONSARIGO. Waziri, asante sana soto nyora chinga kinago sangane taseni ya Ndizi TV. Mbia mono sana mtagariri ito Ndizi TV Sagini asogo chako interview tukoli lero asa marieta engoro kwa ESMAN nyandika ONSARIGO igondo mu waziri bobolemi ase county yeito ya Kisii. Waziri, happy new year by the way. Happy new year. Thank you mwaka kwa and everyone. Niko bangiro mwaka. Mwaka yo mbuyo chagete. Naende togo sabanya sawa ngendere koba omotohereru na otobero muya komete ngo mwaka yo nalito bwata mangana mange mangana yechikura nyasa to gayanere atorokie enjira ya yetonye bwati ntutaragenda waziri ase Omogano konta ingana kiokine tanende pako gacha kwa waziri ase county to ya Kisii waraetere ebintu ebinge koli ndekero koli mwaka yigo 2021 yoyerete na omwaka yigo 2020 kwa begete chi ebintu biro tanga mwaka 2021 ninte tembi kali buna inche waziri ndu ekamagere kwikira netingereki ebintu tu abegete na abegete se obugima bwane munanche ESMAN nyandika ONSARIGO nebinge naende nkorengera ringa ekeronale kona kuligereria manganane nabanaro jenga nyasaye na nkonya na ikiraniria mangana paka yande ntarengerere tinga ninkore paka na nyakorire igongo tebanga ebinte binge bitu abangite ebina abangite sobogima bwane ne familia ane twikiraniri yotokwirana nyasaye ngambia muno na bitu taranyora ebitu taikirania engakia nyasaye mbikirane. God this time is always the best. Is always the best. Waziri, nkankai? Njego nyiboira ari nyamache boitangare. Ari angene nyagitari ya nyamache Level 4 Hospital Magega. No nyiboira ase egechichige korukunga mwanonda village. Familia oneri, esokora oneri. Sokora anege korukunga mugi anunda. Mugi anunda igo menyete aliagetenge skuru boitangare lakini omugaka nataka nganya kagenda borabu alia somo chioli nyamache nyamache ka alimba basi iga no mubasi oli no mubasi oli kino abasi banga bwana na babambu ekainega na bako ekainega waziri mwaka kyoibwire 1965 May 1965 obogima bwabo no kinete gochana kiboje obogima ko 1965 abantu aranya tukanya robosibole ni shortense ya Kenya naye bono ai product bosibole na kigwa kinete gocha igonye boire asomuchio tingo tabange tuarenga bataka mono gose tuarenge buya mono igonye boire omongina mama akoro arismora nyandika omire no mogako kurunga mesa ONSARIGO mugi lakini omongina nararete no mogako rororo kurwa na kinete na bondo jina kinete bogima obuya na kinire tugo bogima ime ye kanisa abayibuli bane ne kanisa barenge na paka bono igo mogaka ne kanisa ale na injene kanisa ande na bona kinete ngajake primary school yana aria se primary korukunga nyamache DP primary school ero muchio nyamache mari ngasomororo pake kerasi kiarenge giakane ngachenji ngagende primary school yanka ase boiborwa ekero tuanganye tukurwe eduka se mugaka bwate biasara tukaira naka ngagende se primary korukunga nyara primary school erarie nyamache nero lakini gochenjira kaenda burangi abona you acho nero korete class 8 no korete class 7 class 7 je korete 7 system yenu ne reli arenge ya arenge 742 yes kwande primary kwande university inu mwa bata amangana form 6 konyadara Form 6 ni korete. No korete Form 6. Ni korete Form 6. Kero kwa kure school yega. Tona korete kurunyo era primary school. Ngacho ni Nyamache secondary school for 1 year. 1 year. Nkaruo roron kagenda school yare town ya kurunga Kisii Progressive High School. Nare bonere Kisii school.
Kisii progressive go ya renga arie se supermarket ye chire tas Kisii chire no ya kabeire nero ya renge secondary school yani no na korete korwa nkama kuroro nkagenda ngaru Kisii progressive ngakora koru St Stevens eri ya renge next karna kora nkagenda St Augustus ya renge branch ya Kisii highlights ya renga ario muchiokaroka ngaita kurororo nkagenda university kurunga Egerton University Nchoro into twarenge group entangani omwaka 1988 kuchake class ya Bachelor of Arts Egerton kurwa maega go yarenge sciences wale mwachake arts into twarenge group entangani kuchaka arts abro somete sociology ne gona somete Egerton gona korete sociology and history pakanga kora kuru muchulio Egerton Nakuru ngagenda Nairobi University for my masters in sociology amangana so akwa mangana community ndi waste ko koraro community is part of sociology oh bono garuge gaton gwachire masters na chire masters ngachikogenda university ya Nairobi kero kuri lege gase school gotira utira bakamuno igeta na kibi kwange byon spina kibwa bitambugete bwango igota bwati ko sita konde kwensi njarengera isi njarengera isi amasomo na makongu lakini nuko beka bidii karona soete skuru bona bwato koganio konene wo gosoma na injembe buna abantu na karorire bare kogenda kigari barenga abanene se itabu egari ngakiyo se itongagerete omuntu nyibwata no muntu oyo mugose babere karo tware korora buya sana tukuminyoka twende para twachikorigererie gari tangene yane okonyiruke yaho no eterie yaho igo taibu na rero kigari chire michichi nyingi irikare gari go kwari gotwara no ne location ingi manabe gari era aborete iyo lakini irende sauri twamenya tari ngene town ya Nyamaje bantu bare goja ne bigari ebike tubirora taranga ne bigari ebiyamono ekageranga tebanga na inje kari twiri mu kantu ari gari na kero tole school primary abari mbakana ko ini sisi ko tatebinga onye gutagete otware gari onye gutagete omenye obugimo buya uikokora masomo uikosome no mukio manene iye kagera tugasoma na mono ngento kiare ko tokonya gotwabwata abari mu abaya sana abange babo bararire gotwabwata buna primary abari mu barenga abaya bare ko tosomia bare ko to motivate kabisa bako totebinga tokorumukia ekarona jete secondary school na nyoreta for the first time gosomi guno muntu leo umurabu ngakumi sana nga enjoy na ikire school ngosomi guno muindi progressive Kisii progressive na ara bari muna baya bare ngororo bagatosomia we toka tema muna tu atemenya saga tokonya tokagende university discipline kale na kia rengero nyelire boni gaja si school chirichingoro na boni gakero guno system is chance asa mutukaba ngono school cha samba sambiro lakini enga kichaino bintu bine bimpia renko nkiki achenchiri asa manyuma baya abantu squeeze mbia rengo because egente kame kanene ngelingo mwana kale ko gende school iga manyete nge school nero namba ibire sinya sai obokonyi bwaye igobore sinya sai ne school igo kale go sike school mono nenga giya ito akarogo yeta no ne para ko rumwalimu igo kobogera no etara guikira ugutenene kando na ende gwatenena una basigari bagotenena ugutenena wima elinde umwalimu aete kwa mukwani toikorigeri umwalimu amaiso gukurigeririze umwalimu agokwani okwani umwalimu omanya kogenda toi no muntu monene gagwete para igo kwani ko mobogerera amasikani no ne school no ne kero twarenga ko ba break yo muntu aeta tambe sana igo mogotenene nyomo isaranse mogotenena igo kare amachiko na rengo amanene muno na abana basomete ngakiyo igo barenga abana baigweri ande gento ngororera mangana ya berete ngelinga ekeboko nkiarengo Kenning was part of our discipline nere are kogera to paka moja kama na mwe na tuliga rere karon kuyunga Kenning ya kani school na bango nyi associate na mangana genderete bono iga ekiagero omwana onye toba etinga okogosa ngwa kware
na mangana makongo ike gase familia ino inkali mpalenga mwalenga na ino yokalenga se amate na bange tualenga maete bagusimba iko barabana abana no boda na abana bange tualenge mo my late mom na mugaka tata tualenga abana anga ikomi 10 lakini bona iyo tole sita tole sita tutigaleta abandi bararire abana sita tutigaleta ikomi tualenge asawe kasagia igona arenge injo mumuro munene ase familia lakini abaisige mbara baminto babera banene na makaboyo gatatu tutaragendera mo waziri ya role model ya uningo ya nenge kero wali ukina gocha kiara ni mwikirite gisika serikali ya Kenyatta serikali ya Moi ya role model ya uningo ya nenge basically abantu nabange balenge kurwe karongo kina ekana ale korro mo gatatu yo ulengo mochugi bona ekara ale kobeke uniform yayo genda urine nyanga yayo genda obuchugi ngane gasi akogenda okore na ale korra ngane gentekana sana igo my father nero ulenge paka no embono igana ere role model yane asi mune karonja getobugimba paka bono ira na abantu barengo abange abalimu twabata abalimu abange kwale koligerio ranga kangana inje nabwe kana munori Ikiga sikwari gosomura no ega mbono Kisii progressive wachire go interact na bana bange kuruchi nsemo au wate abako mwana munale ngoro ngo muindi abayindi abange balenga balenga nge sitaiga buna pake klasi mama ngosoma ngosoma ngena bayindi ntu abwata abayindi paka barapu balengo na kimoro go interact na baro yes no mbuga mate boino na botwa litangani kabisa karo kurudi sabu karuguru ariri sabu jakonyora abantu be town ngoro bole lakini with time ngochore mwana nona kwanyore bare abantu bakubwika mwagenda amo muna bantaba mo bakongu mbwale ngo interact ne chikabire chikinde kyare school ya Kisii progressive yabwate chikabire chijinga abamansai abagere ana basisi mbalengo abayindi abarabu abantu abange tualenge sana igono wachi to kumanya n'abantu bande chikabira chinde chionsi esukuru my first experience no ya chakiretabu Kisii progressive kumenya ne chikabira chinde bana wazini to bwaterega tararage no mutumo kasini to kwirana magonda ibono kuru kwaruri school university ya Nairobi wachire gosoa Kenya Airports Authority buno mo tenene bwa mangano yobolendi mwancho muri to sanganere emo aseyemo mo waziri ase county ya Kisii oteneta mangana agriculture na boiko livestock ESMAN nyandika ONSARIGO ngora na tore to sanganera mange atote ikuru abu na kie kurwe mangani school na kia sta kabaka akacha kwa bomo waziri ase county ito ya Kisii ngora na tore to genda tano Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono yakoni kirundekerene Nego kurendera Chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonkur bogusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asika kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga Ekio korentera emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Vuomogusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbobwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate chipboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi ugusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi omwanchi wa omweligeri umurobe no ibu Omoganone gaige tugusangana abanyankongo bonse bachire nguma asirira bari to lya Gusi ense ya Kenya na isiko ya Kenya muna natika gwate tugana niko tugusanganere umowaziri wa agriculture gusomwa umowaziri tineta mangana yobolimi nabo igo etugase county yetu ya Kisii ESMAN nyandika ONSARIGO kurwa lenge mangana iskuru gotira agacha gasoma university gato na gasoma university ya Nairobi ya se kiwango kya masters paka kurwa mawaso Kenya Airports Authority muno mbene asa mangana yobolendi waziri woro kwa mangana university Yes. Ege kasi again tangani bono kwa someri muna sociology ngasi kyo chita kwa tangani osenga yuli kira tangani kegima Esena ligetu atangani Kenya Airports Authority lakini abugati ina korete bibarua ibinge sana sumucho Nairobi bibarua byo korambiri byo waziri na korete ga CS office yo mheshimiwa Senator Chris Obure amatuka alenga make naona aruirete ngamanya kogenda ase Kenya Airports Authority yona alengo na alikoba muno mokonyi oye kumurikire bintu bike lakini ngachanganya ole gasi ngaenda Kenya Airports Authority kore gasi ya service ya inki alenge chinga kicho tu abere tenere kurwa tarabo muchumbe konyora rusi go muchumbe ase ofisi yaye na bwata ofisi ye biashara biaye private nona ale kobere se sauri nona ale ko nero bwate computer ngakiju nero bwate computer ne karori university ngotakirore computer igobono mheshimiwa Chris Obure na nkonyete kiagara na ale ko access ye computer na akorera mangana ne ye school igore school University of Nairobi kwenda utumike computer na tumike computer yaye kurike bintu bitakeire na inje gona ale ko ibachinza kirirende nkoranga ngo mokonya ndabira tatu na ibachinza na akorere gasi yano na ban supported in that manner kiagara ngaki ne robwate computer ni computer chinyinge chialenge chiofisi cha serikali na ende chinketa ichons mugakina nere paka ugachoko babono ngacha karona kora ngakora my masters ngakora ngagraduate ngandara kona komenya Nairobi elio karongo kora masters igatoka na inje na nyore ile nyumba yane ngacha kabono kurigie gasi senjerere nkongu ngakora application as Kenya Airports Authority enjerere nkongu waziri nereri kirato kansa kurigie gasi senjerengo mboro gwita kuburi chigasi sichigotoka na kurigia abantu baragokonya ngasi ndeswa kurigia gukora chi application kiagera karobo at masters igo gukora application ukurigiria ngasi kwa rachio chigasi chitangasire kwa apply abo ekarna alenge university bona karongo chigukurira na etuaga parua geke yuko na gokonya abanafunzi bo mwako mutangani aliese university ya Catholic karona koride my masters lakini yo yarengo ko guse 2 hours 3 hours a week ogosomeri umwarimu gete iyenga kiri no mwabarimu chi doctor chi professor chi ari konyore gazi okorigia sore onye mumanyene nero koraki okoe kirasi gete kwenda kwa masomeri pake kerongo chako nero rego gwakana mwarimu manya nero gwakana se ne school we yenyene igogo somi mwarimu riga akanirwo kwa jibesa chiao bona wakora bono igono beto moro kya sege enka na bete senga kianka yani elito koroka part time elito koroka part time na sometie na Nairobi University birasimbire na ariko rasomi bio bari mu bari koranga more mo kwa rasomi norori sociology na ariko somi by the way wazin kya to ko kancha mangana sociology
No na Trinity. Kiagera karona chiete Egerton University gona qualified koso class ya Bachelor of Arts. Kama gokore selection. Ye subject inda take gosomera. Omwako mutangani gona korete philosophy, history and sociology. Omwako kabere nkameja in sociology and history. Kulingana na masomo ane muna alenge na aliko taka kuendera gukora masomo kangani history na chiete. Lakini ekaro ukuna kupima ngaki history ye karongo nyakora nga hingochia nkanyora nga sociology gebwate chi opening chi nyinge wetani ya history chonzi buya na korete ikagaranga chora kogende University ya Nairobi ekaro bandangire tinji gokora masters. Waziri ekerengera ligo chokore gasi ase kwerende ya Kenya Airports Authority ngai yarwete nene kyosunyo enyore tayo monye no roba kwa chikutenera manu yoborende ase kwerende omanyete engagi ite tware korigie gasi kero korigie gasi tukware ko choranga gasi kyo korigie yo kware ko ranga requirements ba saba no bwate yo bare ko saba bachelor's degree bachelor's degree no bara ko sabe degree muna bone ba sabete yo na apply te gasi ya management trainee ne ro ya lenga advertised lakini karo tuachieta ali to akora interview nkaya guri ruberi anali tanga ni riogo chake gas mwaka kiolengi 1999 February ngaba appointed ilune arabe ile skemi yakange bere kare university na korete 1997 ya masters nkarabera iskemi yake bere ngona kurigie gasi ngona gakore bibarua mbali mbali ngamawa apply gasi tugakora interview intangani abantu nabange tuarenge lakini after interview intangani tukairwa abantu 8 abantu 12 for a second interview umwetire intangani ni mweke kwango Kenya second interview tukaqualify abantu 8 abane barutiruswa abande bakarutirusiko tukaba appointed tukayagwa letters of appointment yogo chake gasi immediately ekara twagwa maruba yo tukatebu gutuira na mambi yaye tukagenda for a third interview ya gatatu third interview yeye nyo samanya igo bale bono nyasaye na asabire na agokire kya na nyode diruve third interview yeye omo biso yo mana arengo monene utenendete airport security ese tu isaransite agachaga piki abantu bane agwe sina arengo yo mobo agateba ngaye naye ninchu mbwati tukamubwati tukaenda obisi yaye ntwe twali getumuna management trainee ekare twagenda agatusaba maruba aria maruba itaga chenjwa ibintu bya chenjiri akaenda agachenjwa tukanyora bono tukuberu aviation security management trainee ntubono management trainee tu amanyete ne area administration ye company lakini bono nilibagao tugotebu aviation security na watu wasitugeta sana ngankieke lakini tukahiru through process tukasomigwa tigangote bisagini ngako tuachakirete kare tuachiete deployment yito wana tometu JKIA litukuri tangani yona tometu ngabekwe gasio murangu geita umurangu manyene musigari ngabo musigari umurangu ekarona korete maragoba kana iranete ku kinyumba ntagete gutige gasi njetalie kana chora kiagero muntu bwate masters koenda kubikwa umurangu era mataro gukumi na ende ngateba ngatikana ende mambi ndole gusego beba baranyali beba barande na bwate ali sina tumu bantu bali na boranyole mbamanyeti yorenge goetani no ene bibarua birina ari kora bikabika egento kiarenge ni kare lakini torenge monge mono lakini musara urengo mu torenge manene mono maito musara
nabongo tebinge karna ko giri ata graduates barenge no civil service nabongo tebanga mbuye twacha bia mwarenge bona ekagera ekaengeni courage kotema komanya ngie kekere ma in aviation security ngaja konyora toko na kokina ngara after 6 months ngaegwe shift kaga makore ya training etatu ngakora inde shift bono toko gende gas butuko na ende mugaso twa musuko twagenda mugaso okogenda from 8 to 5 the following day kwagenda 5 to 8 ngakora for another 3 months and aba obisagete babiri balenge mutiyana abuno enko nakokona ngo nakobuli ngabonye mbwate masters inki aba kuseba kabwate yobona umata PhD gochi gondo je ngabanta abana basomu sana lakini nene nkalemereri ngakora baga katwa koreta na barabuye gasi ngaruo ronga after 6 months ngaegwe shift yarenge y'abantu 48 shift igonke minute ESMAN ko ure shift bono n'abantu bagokora gasi totebe inse yane abantu 48 otenenirete uko bange gasi igobona benga Kurani airport no isine tane supervisor isine tane supervisor kyagara garatu aruete training go tu achete straight above supervisor bone tu arenge junior management ekaro mid level management ne karo ko bono duty officer security duty officer ebwata abantu 48 okwa abante gasi entire airport uko babanga uko banga abante gasi entire airport yabuko abeiro mokubwa uko report to a manager directly security direct as a manager security so you are like ekaroko ligereri gonge deputy ye manager so tokakore ngakore gasi yese koru 2000 baka 2003 ngamago change ko ngagenda Wilson Airport kwa rusu Jomo Kenyatta duty officer ngatomu direct Wilson Airport ngajikotenera Wilson Airport security general manager bone security no deputy manager airport security in charge of Wilson Airport nalienga ki Wilson Airport yarenge mbe kerase igo yabwate access buchia airport yese jindege chikotenena paka okonyora jinsa bune chiga abantu baraire jindege ense batibugete ngama akaegwe gasi yo yarenge nkongu sana streamline mone bintu paka bibe line iga enkongu lakini nende tukawaka nabo bisambale ngo serikali police nabo bisabande ba Kenya Airports Authority tuka streamline tuka face Wilson Airport ingima igatwara access points jiria yani asabantu bagweta erendire uta access yogenda ali sikindege he is one of the biggest achievement na koleta ali airport ya Wilson kwenye Rusia airport kero monta ale ko soaini paka koja kwenye beke revo monta kwa nuru pakiole tana okobuga no uru pakiole lakini kogwa kinziyo mo manager no lengo goro kuka ya teach kangogo yezi kangoge tu anyorane chichomo ekarongo enda Wilson nera ga chobune airport mugana mwensi tukagenda twensio tukaegwe ga siyo ko make sure nge airport yeri abeire airport etige ko ba stage chindege buna matatu tukawalk paka 2007 airport yeri was one of the best airports tukawin even an award as airport ya Wilson ngama kuruhusu kwa Wilson Airport eliyo mu manager no obere transfer ya chikobe airport manager Mombasa njenga makuruhusu kwa nkairwa security headquarters harari JKI lakini headquarters igere next waziri nteto bwatera bwa sibono wachire headquarters sinyene toranda somo mukasini toranyino amachi to koira no mwancho muriri tugenda osanganere eyemo aseyemo omo yorwa nigo waziri we county ya Kisii teneta mangana yobore mina boigo etugo ESMAN nyandika ONSARIGO wera na torto tugenda tambe atote Omogano yoe
Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiga kirasinchira jekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom nabo igo chi 2 bedroom imeji chinyumba icho nigo chiaga kirebuya ase chichikuni chaye chibwate chi cupboards amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekerurigireti getuno kiamanga chinyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywere chingale nabo iguchibekire chi wardrobes chicho ni chibabu cy'ubusibiriya niguchibekire chi tiles nakubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba icho chire ni guest mairaroro chinga kichonsi amache ni gangusire nakubeko asikitangi ayatariko eranga kinjinde chonsi uburende nigububikire chinse 24 nabo igo nigibwate wifi iyo tari wakanira chinse 24 nigabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'chiro ya Nyamataro na Nyakoe nabugwa Kisime ase namba inoti 52 2 yemo 2 gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Weekend yetabwa tumuru biryurumba tari weekend nonya kumenya iguru y'ikingaro cyarumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabela ngamo solo tela kisanga musala rumba rumba. Mwacho muriyo Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki oliyo makon kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriyo bwego kikigima utire ngora gochigoro tokini amaberera inkore previ intebi kongwe bintebi bawo igwa yemwe ngayeba moyembe wayo igeko tabanga tomanyo musanyogo inyora ngani gabuka nande mwenga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi gochigoro igeka yembe ya Ndizi TV obwansu womugusikata tokese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Waziri tinanya konyora mugando muno yiga kwarure bona mangana security ya Wilson wachire headquarters kurwa buna kia mangana chiete nkarwa karna ruete Wilson yona beto transfer ndikaenda security headquarters iga tu abwate manager na cheno manager ngaenda kabansi ye manager ya lenge in charge of security cheno manager tu abwate ga lenge in charge of operations safety and security ya abwate ndi section isatu lakini ndio abwate manager ya lenge responsible for security ngaenda kabe deputy ya head office within a very short time a manager ye karusiwa bone manager nyane aru the manager ya security libagari gatigara ekaro libagari gatigara nkabe kwa that office nko act kuranye bugatera turagupima turali bako na kuligio muntu bakaligio muntu igo akabura naye bakwaro na ingendo ororo nko na gokore gasi in acting capacity ngakore gasi yo baka 20
16 acting bado mbara kwa amua kwa bekra genteke na chitinka be manager bono kwa bere after some time na bete manager nkaruo manager nkagenda paka obo deputy general manager it's almost the same level ni manager kana lenga headquarters head of security kona the security airport kenyingima airport Chospi kurunyamache bano kwajiro tenene bintu tamanyeti kumetia ne bintu ne bin nyasaye tata nyasaye ne bintu ne binge bya penalty ekeronda ali headquarters na akorete gasi no mugako kurukunga Stanley Mutungi no rio chagete ESCC eri entangani ne rolenge omoneno ri tangani kabisa ri arenga anda government tugakore gasi nera matuka manga kambunduse gasi obosera na kwa gasi ngakie gokorwa no mugako renge he was a really professional worker kene ngirura motebi utakuti tio ko moro kinga ike na rusia iga figure snitch ko some akageranga somera mangana aviation security ngagenda chikosi chinyinge sana ninje over 20 courses over 20 courses sirese chubo yobolendi security certificate chia nembwate yo chire chifai libere ebintu bya security ebinge nkorete intakendole bintu bisana obirole nabora kumi ekarongo na no interview ngo bimuki batake ekarongo imuki yongo imuki mebuke eberi uimugeti gabo kya certificate ye chinde chize chinyinge nduseti ni so America iko tali Kenya kwa tabinde byonsi yensengima yensengima by the way ngote bingelinga bono iganje ne passport ya gatatu ngotumi ya 8 naende da yego expire ekwera ogutara baka yaera iye kine kiege ntekenene sobo ngimabwane gentekenene na konyegete kuru Kenya Airport Authority chikantirinjire na chiete no beta chiri nkoranga taira isiora iko gutumia chibesa chiao ya bono muna ni umete ni jeta paka Japan kabere tangani ngaenda gasoma ili kabere ngaenda gasomia roro gasomia aviation security ogasomia aviation ya manyere kwa bire kegogo for 1 month kya na qualified ko ba egento to international civil aviation security instructor and gonde aviation security auditor adi boni kwikaboni international civil aviation security auditor mbwate code ya ne ya ikao ikingi kero mo auditor wa security international bona yo kurangerirwa ikao ne kigambiru kidie kenene gitinde tamangana yechindege sabiri yechindege nsengima bone karoro karwa somire go ikirere bogete okoi gwe code igo kurangiru na bari ngarero tutagitogende South Africa uchigo somia abantu bariga kwagenda go sine chwiki ibire go 6 koira ne country ya kwagenderere gas ukirabo ni ngakora legendecho bono gake sangije county ya tindi go kora ebinte bya chenja bone gento ngo kora no contract yo bokoboke karaba go ntumira mangana gite pata getemba konya na ara ukango kora ense ya mwa tomete wa chite iskoka go kera go somororo amangana aviation nsekie ngare de jinsi jozi na chire it was an experience and a half na chete Japan I had an experience ege songo kiari gukwano kerasi moka lakini gara mogo cha isika aba Japan ebe anchete sana kwane rango mwanjo molere Japan kwara mukwania motiyali rege taseni ya Ndizi team egarole Japan ekerasi moka no ege songo ke gukwano lakini egara kwanda isiko ukebwere nde sana utale no mo Japan umanyete ge songa gakonya kwa manyete kwa ge songo ke manyete ege Japan egeke kwana ngekora kwani ngomo wa mumurigereri asike Japan konijwa nama gwera ne okwire naye nga konijwa mwanjo murigereri okwire ni mutugo chinse ige kuno kwani egeke na manyete naende na kibiri lakini akaro ngoligereri bitabu bya naiga na bongo ikenyoro na chito na chito gasoma mono
yarengi interesting mono gagasoma kera karoko enda no hoteli goko enda kwa karanga igana ngoko utagite ogokora chimbaba irinda amanye gosana ngoko utagite Yes, a language it's an experience I'm telling you karana rueto na jete South Korea na chiro na 3-4 types kokora mangana ya aviation ogosoma na kokora nago Nagosomi. I think South Korea ni so metio na arimo once. Na abwe karatu ariko enda South Korea. Japan. Unabona karana chete South Korea. Yona aline te garinta na korora. Iruete kurwana muinaria. Elimosin. Etu arenge babere limosin. That was my first time konyaro. Eko driven ne shova. No ena arenge Nairobi na menyata Nairobi. It was a big car. Yona ariko nyarra you know it very few. Jinka sana. Lakini na kwa swaimi. Itkuli wa Atia karna jete South Korea. Na ariko kolega asinarita. Na to arrive at Narita International Airport. Aliyese jindege within a minute, 2 takeoffs, 2 landings. Within a minute. Ibere jigo soko ibere jarand. Okay. It's very busy mbaya sana. Igere busy 24/7. 24/7. Ekarotogo soka tu alenge babera bakanya babere tu achiete. Karotogo soka toko genda ngane kitagisi toko jukulina toka ndo hoteli. Muna bakenya rende tole country ngao toka sokeramo. Kutoko jukulina Ukagorera umurango. Ngoigorera umurango gosana koligi yane kombwati kurumagega agakanigwo. Okay. Enero. Ya maigiri. Nere ne Karo kiweyere maega. Limousine bado. Tata tukairwa ngotebi. Okay. Ngekumi. VIP. Nkabori nganga inkurusia abantu baito kurunya maje bandigiriri bandole. Barole munanga ngari kiye. Korea. I've been to China. Shanghai. Watalire, in short, watalire. I've worked and trained in Dubai, Israel, 4 times. Nachire Israel. Waziri, kero kuri live wanke vyose bwatire de korukobo umurendi aso morango sase gesieli. Wiko chako tire pako kabe manager lirete mangana security ya vya chindege nse ya Kenya. Kero kuri live wanke vyose pi. Nkiura ata kya lenga outstanding ya sora mwenye mna waziri. Mna ESMAN actually. One of the issues the biggest lesson I've learned is to be patient. Say guys, you be patient. And no colleagues with dedication. Yani obuate ogwetoma obuate chigori chia nga igasi na egwa we can meet this standard get. No na manyerete bintu muna standard, you know, a lot of things. A lot of things. It's a wrong story. A lot of things. Nah, Israel, America, I've been to England, I've been to Germany, I've been to South Africa, Nigeria, Egypt, Morocco, so many countries I can't. Kigali, Southern Sudan into to a jagate, Southern Sudan into to a jitokobaso, airport, you operate. Airport, you Kigali. I've worked in a colleagues in Kigali, or set up a system here airport area Kigali. Waziri. Eriki in the headquarters. Waziri. Waroma mangana aviation. Kayo chita kwa nyara baka wacha kwa nyore county ya Kisii mno waziri. Tora tomo minister we county. My journey to the Kuru airport go to County. A county. Somehow it's political. But you're manyanga. I'm among the few Kenyans. I'm among the few Kenyans. But receive it to Pame Airport. Karachi to Kenya. The Karachi, I was the contact person. But we're engaged no general manager on an Avanto 12. But if I go back a carpet, Nabutu Getanga area. Garobama Jetoma airport, the US state. Oh, America Baringo.
na bantu abake bari ba Kenya barengo na inge nona arengo yo mo mahali I received na saba gusiba nsipila kwa rengo in short ndo mugusina arengo supervisor igomba bere mwali babere ngagerete tu arenga ba gusi to the world bana igo tu arengo na intu ekaro ba mago ja Kenya. Number 2, we received dignitaries abange Baba Michael was chairman Karachete did Bobo Karachete and so many other people a prime minister ya Japan yachete a prime minister ya Israel yachete Netanyahu into two about receive the airport among the few people nae wana Kenya orte account mno mawaziri liswali nelikom karonde jomo siasa kanyora ya chaki guoka ya 2017 na akorire airport twarosiri twakorire tigango tebinga yandi sheki ya tokonya baeteni gona ari ko account dingu muntu umaetirieta o gona ari ko barunga nduete nyansa bari ko manyanganje no mugusi go nduete nyansa go tware taboko bantu bago step on you it reached that time incident get to ka airport as a manager of security abantu bako under VIP mbare categorized na bantu bari categorized yo mukonyoroka ni runga tabasi kutumia VIP lakini bono irube ndiyo liko toro kinga tango tumia na according to our to the airport standards and regulations you cannot deny a VIP use of VIP ngamo igorera ngateba kaigorera I ordered ngateba mutige VIP in any case is a Kenyan we know is a VIP and we are not part of politics nduri siasa VIP is a VIP tokomo igorera VIP agasoa but it costed me ikagera nkaba transferred koruje kai ngare tukisumu ke wana watumiruka ngatomuka garna tomuka ngo baboli ngas kingo jikokora inkigereki Kisumu is a small airport ingo jikokora kama wadango ko baini charge koruro kijogyo paka Bomet okay all airports and airstrips you must make sure ngana yo tinete ugochichecking aki security yabere. Then I asked the second question ngena bed quarters ntene te Kenya wana mwangira kanta bona ka section ya kamoko nga iwe mwandi moti go senaki yani mwangira ni keroki anese lakini ende soroje abantu barenge chinguru engakiria my friends abantu bande bakanga device bagantenga koraiga yenda Kisumu seito yandaka ngacha Kisumu mutenyo lengo December 2016 ubona liro je siasa go chigokera ngabera Kisumu garango ja Kisumu no mo biso tinete Kisumu ya poti garenge omokasi nganyora ngengo bae mechande mingi nga sakamenya gusia nkabono pi ngori umusana ndaigo koragasi kera bono nya serikali yata gitebo ngindakore ngamenya gusia nganyora nansire goso ebinde bibia siasa kuna goso tengo koranje siasa ngona go support abantu gite ko bara strategy ngakibago korabagwini binte tabirebyo ko babangere bintu chikora chikaera ndegasi egasi gatangazwa ye county egatoka nga Raila taire tikura nkamanya bono ngoira na aria mangana mbere irimu ngo butunguki nkanyore gasi atangazirwa nga apurai garana apurai gasi ngarangiriwe interview ngaje interview ngakora otu akorerete gracia kama akoriwe interview lakini garango apurai gasi manyetenje na apurai tengakobo SEC ye county na chorete Tocho atinga agriculture
na chole tenganga sikina le gokora ngaba interviewed areas chinyinga sana at the end of the day ngagerete nona karo mugaba na ale kurigereria report aganjora injo mugaba na James Ngwa ntu amanyaini ko tu ale korora na kurwa tambe akaranjora akambe ke ministry ya agriculture na nje nyasaye buri na nakasomera agriculture ngachandika sana ngiburia maswali ya manga sana ngakingo cha gukora abono ngiambikira uburimi ndikwa content ya burimi ngakingo kora I took around 3 months kuna go study ebintu nkikegendereta sa agriculture finally and I want to thank the team na nyorete. I want to thank support you mugaba na ngete. Igari konkani na yo gokora. Chirenete yo na. You had a lot of confidence. You had a lot of confidence. Tell me something about your family yago, mo rugi ogo na abana bao. Ni nyomete. Ni mbwata abana. Nyasa obakonyire abande bae university bari. Ya omokolire. Bona takitukuligie gasi. That is it. My wife is a business ready. Waziri, asante sana. Biamono sana subuga logo. Numo nchubuleli nigotaro sanganere eyemo aseyemo oyoromo waziri tineta mana agriculture na livestock kiga ase county ya Kisii ESMAN nyandika ONSARIGO wekachinga gichinde asomoro muno yiga Omogano ne ngongo atiyo twachinga gichingi yana muno botambe ligere taseni ya Ndizi TV ele tara ne brand Sagini Isena. Bye bye. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nago kurentera chibicha chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo